والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seki inportan, seki nou bann zenn, enn zanfan apartir, mo panse mwa, mwa osi mo ena wit zanfan, apartir 12 an, 13 an, li kapav asiste sa leson la, e li swiv leson la avek atansion, parski lerla, kan li grandi, li grandi avek tou so Ramadan baze lor konesans. E lerla li, kan tann dir problem lalinn, li pa gagn problem li pou lalinn li. Kan tann dir problem tarawi, dimoun pe lager lor tarawi, li, li pa gagn problem tarawi li. Kan li tann dir problem pe leve, inn trouv lalinn, pa'nn aksepte dimoun moske, li, li pa gagn sa problem la, parski avek konesans e rahmat Allah lor nou, rahmat Allah lor nou, li tir nou depi dan fitna. Parski exsepte bann ki Allah so rahmat lor zot, ki zot pa rant dan fitna. Quran, Soura Hud, dernie paz. Kan nou dir fiqh siyam, nou pe aprann enn leson ki explik nou bann regleman de roza. Parey kouma gard roza obligatwar, aprann kouma gard roza osi obligatwar. Nou pa pe dir, a okenn moman, mo pa'nn dir ki tou roza ki zot inn garde avan pa'nn konte. Eski zot inn tann mwa dir sa? Mo pa pe dir sa. Me selman, de tan a ot, bizin fer revizion lor Ramadan pou bann gran frer revize, e pou bann zenes ki inn koumans vinn masjid, li aprann. Me sa zenes ki vinn masjid la, li kot li pou al aprann kouma gard roza? Li pas lor Facebook, li tann enn bay pe koze, li inn trouv lalinn, li rant dan fitna, parski li pa'nn aprann. Setadir bann masjid pa kapav aret montre azan, pa kapav aret montre wazou, pa kapav aret montre swalat, pa kapav aret montre donn zakat. Dan lekol night school, letan mo pe explik zakat, bann frer pe dir, "Oustad, premie fwa nou pe aprann zakat, nou pa ti konn zakat ditou." Ladan ena zelev dokter, ena zelev nitrisionis, ena zelev profeser, ena zelev profeser arab. Kan pe swiv night school, li pe dir, "Me koumadir nou pa'nn aprann zakat zame?" Parski lakonesans, li koumanse lor enn baz, answit ou agrandi ou konesans. Enn lot problem ki nou gagn dan Moris, nou gagn enn jamaat vini, li servi enn liv fiqh, li ansegn so bann zelev. Par exanp, Al-Wajiz fi fiqh Sunnati wal Kitab al-Aziz, si mo pa fer erer, enn liv 300 paz, ena tou fiqh ladan. Pena okenn problem, seki swazir sa liv la pou ansegn so zelev, li swazir. Selman fode pa nou fer sa zelev la krwar seki to'nn aprann la, to'nn fini aprann fiqh twa. Sheikh Uthaymin, so liv lor fiqh ena 17 volim, Sharh al-Mumti'. Mazine 17 volim, li pe explik seki dan Al-Wajiz inn explike dan 300 paz. Kouma kapav posib sa? Sheikh Uthaymin ti mank travay, rahmatullah alayh? Li pa posib. Al-Mughni, kitab Ibn Qudama, konbien volim ena pou explik fiqh? Savedir kan nou aprann dan enn liv kelkonk, nou aprann enn kiksoz tre brev, e nou aprann lopinion de enn sa savan la, e ena santenn de oulama zot lopinion lor sa size la. Alor nou bizin enn leker ase larz kan nou trouv enn mousalman pe fer enn aksion pa parey kouma nou, nou aprann. Nou pa vini nou dir li to aksion pa bon. Pe konpran? Parski dan fiqh, li vreman, vreman enn osean tre, tre, tre gran. E nou res aprann, nou res aprann, nou res aprann. Nou kapav koumans aprann fiqh lor enn liv ki enn volim antie fiqh ladan. Apre nou tous enn lot liv, ena de volim, Mulakhas Fiqhi, antie fiqh ladan. Answit nou aprann enn lot liv, Fiqh Sunna, ena kat volim. Answit nou aprann Bidayatul Mujtahid, ena kat volim. Answit nou aprann Al-Mughni, ena sipa 32 volim. Me tousala fiqh mem sa. Sa bann oulama la kan pe ekrir, zot pa pe ekrir bann kiksoz ki zot pa anvi, ouswa zot anvi, se zot pe ekrir bann kiksoz ki atase avek bann masla ki zot pe explike. Eski sa kler? Savedir nou isi, sa liv ki mo'nn servi pou prepar sa leson fiqh sunna apel Mudhakkara Fiqhiyya. Apel Mudhakkara Fiqhiyya de Sheikh Uthaymin rahmatullah alayh. Sa liv la, se enn somer de seki Sheikh Uthaymin inn ekrir dan Sharh al-Mumti', ki enn liv ki explik Al-Muqni', enn liv de mazhab Hanbali. Right? Sheikh Uthaymin, li explik fiqh dan so liv apel Sharh al-Mumti'. Mudhakkara Fiqhiyya, se bann notes ki Sheikh Uthaymin inn tire depi dan Sharh al-Mumti', li'nn ansegne dan 4 an dan liniversite dan Ar-Ra's, laba dan so landrwa. Savedir, inn servi liv ki apel Mudhakkara Fiqhiyya. Isi, mo'nn servi liv Mudhakkara Fiqhiyya kom mo baz pou mo explik zot. Preske pena ditou mo lopinion, bien rar, mo kapav donn enn lopinion personel lor mwa, mo bann resers, sinon, mo pa donn okenn lopinion. Pa lopinion, mo donn seki mo trouv pli, mwa, mo trouv enn lopinion pli trankil pou mwa. Sinpleman tou. Mo pa pe dir lopinion Sheikh bin Baz pli bon ki seki lopinion Sheikh Uthaymin, Imam Abu Hanifa so lopinion pa bon, seki pou Shafi'i bon, nou kapav dir sa. Nou kapav dir sa. Nou pa konn lir Koran, me ena dimoun tou le de zour pe tir video. Li pa pe konn lir Soura Fatiha, li pa pe konn lir Alhamdulillah, li pa pe konn lir Azwajihi, li pa pe konn dir. Li pe deba tou, pou tou seki soz dan din, li pe deba. Me ki kalite dega sa kominote la pou fer fas? Kan nou pe aprann, nou aprann ek enn profeser, nou aprann fiqh lor siyam, alhamdulillah, sa ve zame dir mo'nn fini konn siyam, so fiqh konplet. Sa se enn kiksoz, li dimann kontinite, aprantisaz, pou nou kapav fer ihata, vedir mo encircle enn masla konplet. Sa li dimann boukou letan, boukou lavi, boukou, boukou, boukou fatige, bizin fatige. Right. Nou rant dan nou leson direkteman. Apartir la, mo pa sorti dan sa leson la ditou. Mo pou al zis lor mo bann pwin pou nou kapav terminn sa leson la dan trwa sesion. E si ena kestion alafin, zot poz mwa kestion lor sa size la, inshallah, parski nou pa kapav reponn lezot kiksoz pou nou kapav fini sa leson la dan ler. Premie zafer, ki vedir sawm? Enn dimoun dir mwa. Roza, ki vedir sa? Toultan kan nou dir ki vedir, li pou ena de signifikasion. Enn signifikasion dan langaz arab, enn signifikasion dan sharia, li pa parey. Me selman li pou resanble. Par exanp, kan mo dir salat, as-sala dan langaz arab, ki vedir? Vedir doua. Ki vedir sala? Doua. Me dan sharia, as-sala ve pa dir doua. As-sala se at-ta'abbud lillah, mo fer ibadat pou Allah par bann exersis, bann pozision spesifik e bann parol spesifik, koumans par takbir, fini par taslim. Sa se definision kwa? Ki definision? Swalat. Ki definision? Definision dan sharia. Kan Allah pe dir swalat dan Koran, li pe dir normalman sa swalat ki nou pe fer, wa aqimus sala. Me dan Koran mem, li kapav servi lemo swala dapre so meaning de lingwistik, langaz. Lexanp, inna Allaha, hein, wa malaikatahu, hein, yusalluna ala nabi, zot avoy salat lor Nabi. Ki vedir zot fer namaz pou Nabi? Non, ki zot fer? Doua. Parski isi, lemo salat vedir doua. Kler? Parey koumsa mem kan nou dir sawm, sawmu Ramadan, roza, ki vedir roza? Roza vedir abstenir. An arab, dan langaz arab, roza vedir abstenir. Dan Koran, Maryam dir, "Inni nadhartu lirrahmani sawma." Mo finn fer serman devan Allah pou mo gard roza. Ki roza li vedir? "Falan ukallima al-yawma insiya." Alor, ena enn illa dan ayat Koran la, ena enn indikasion dan ayat Koran la, ki isi pa pe dir roza, pa manze, pa bwar, li'nn abstenir. Lemo roza isi vedir abstenir. Ki kiksoz li'nn abstenir, se de ne pa, li pa pou koze. Pe konpran la? Kan Maryam li'nn ansint san enn papa, mirakilezman, kan bann dimoun vinn poz li kestion, ki li reponn, "Inni nadhartu lirrahmani sawma, falan ukallima al-yawma insiya." O bann dimoun, mo'nn fer serman lor nom Allah ki mo pou abstenir a parle, mo pa pou koz avek okenn dimoun. Inn servi lemo sawm, parski lemo sawm vedir abstenir. Dan sharia, kan dir kitabu siyam, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, o bann ki ena iman, roza inn preskrir lor zot, parey kouma ti preskrir lor bann ki avan zot. Ki vedir roza isi? Se enn ibadat par abstenir avek bann kiksoz ki kas roza, pran tulu'ul fajri, pran depi namaz fajar, depi ler fajar ziska ghurub shams, ziska soley kouse. Me, ale right. Eski zot pa finn gagn repons fitna layl la? Zot pa gagn repons lane dernier, fitna layl, ek lane avan dernie, fitna layl. Zot kone ki apel fitna layl? Nou bizin atann fer nwar pou kas roza. Me layl, dan langaz arab, al-laylu, layl koumanse avek ghurub shams, coucher du soleil. Et coucher du soleil veut dire une fois que le disque du soleil descend en bas l'horizon, c'est coucher du soleil. Wi, non? Get dan sa, trouve, si enn dimoun li al dimann enn alim, ninport ki landrwa ki li napa dan lemond, arifni ma huwa ta'rif as-siyam, ki ete definision siyam dan sharia? Li pou dir, at-ta'abbud lillahi bil imsaki anil mufattirati min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Li pou dir, as-siyam, se enn ibadat kot nou abstenir avek tou kiksoz ki kas roza, pran depi tulu'ul fajr, depi ler fajar rantre, ila ghurubi shamsi, ziska soley kouse. Me kot problem la, kot li gagn problem lanwit la? E dan Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki roza arete avek ghurubu shams, pa avek nwarte ki aparet dan lesiel. Enn fwa ki nou konfirme ghurubu shams, wi, aster, ena enn zafer ki posib dan kalandriye, ena enn erer, kot letan mo al lamer Swazi, letan mo trouv soley inn rant anba lorizon, mo trouv dan kalandriye soler pa bon. Sa kapav arive. Kapav arive. Me pa pou get dan lesiel, to va trouve ankor pe fer kler. Ankor pe fer kler, pa sa ki definision de kas roza. Definision kas roza, se ghurubu shams. Eski sa kler? Bon, inportan, kouma mo'nn dir, tou mo dan langaz arab ena enn definision lingwistik dan langaz arab e enn definision sharia, selman ena relasion ant le de, so signifikasion. Ki mo ki intersect ant sa de la, se abstenir. Laba, abstenir, se roza, as-siyam. Isi, abstenir, se fer ibadat pou Allah par res lwin avek bann kiksoz ki kas roza, pran depi soley leve, pran depi leve di fajar ziska kouser di soley. Right. Kan roza ti vinn obligatwar? Dan deziem lane Hijri. Kan roza vinn obligatwar? Dan deziem lane Hijri. Ki vedir deziem lane Hijri? Kisannla kone? Enn zenn reponn mwa. Enn zenn reponn mwa. Ki vedir deziem lane Hijri? Hein? Deziem lane Hijri vedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn sorti Makka, inn vinn Madina, se la kalandriye islamik koumanse. Right? Savedir dan ki lane inn gard roza? Dan deziem lane Hijri. Kler? Se la ki roza inn vinn obligatwar, parey kouma roza ti obligatwar dan bann kominote presedan. Right? Dan Koran, kan Allah desann bann inzonksion, kan Allah desann bann inzonksion, sirtou si bann dimoun inn tranpe ladan, Allah subhanahu wa ta'ala inn servi enn metod ki apel tadarruj. Mo redir, kan Allah ena pou donn enn lord dan Koran, oubien ena pou donn enn interdiksion, enn prohibision, baze lor kantite ki dimoun inn atase avek sa aksion la, li pou donn enn metod apropriye pou bann dimoun kapav met an pratik. Par exanp, lalkol, kan ti haram, li pa vinn haram instantaneman. Li vinn haram par tadarruj, par progresiv. Kler? O premie, ti haram pou to bwar lalkol, to fer namaz. Ya ayyuhalladhina amanu, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Allah dir pa rapros avek salat kan to sou, to pa kone ki to pe koze. Sa ayat Koran la inn abroze par ayat Koran, ya ayyuhalladhina amanu, dan Soura Maida, dan 6em sipara, 7em sipara, dan premie paz, ya ayyuhalladhina amanu, innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaytan. Savedir ki dan Ayat Koran, Soura Maida, li abroz ayat Koran ki dan Soura An-Nisa, a se moman lalkol li vinn haram, 24 lor 24, pena ziska finn swalat. Sa apel sa tadarruj fi tashri'. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki konn insan pli bien, par kantite latasman. Par kantite latasman ki finn ena avek lalkol, kan li ena pou fer lalkol vinn haram, li pas par enn metod ki apel progresiv. Parey koumsa mem pou gard roza, li pas par bann moman progresiv. Ena enn sertenn moman, kot roza, si li pa'nn resi fer iftar, ekout bien la, si pa'nn resi fer iftar dan ler Maghrib, bizin kontign gard roza ziska landime. O komansman. O komansman, roza ti obligatwar lor selwi ki anvi garde. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Bann ki ena kapasite gard roza, e li swazir pou pa gard roza, li donn dimoun manze. Pe konpran kouma sa ti ete o komansman la? Answit, apre, فمن شهد منكم الشهر فليصمه, apre roza vinn obligatwar pou tou dimoun ki ena kapabilite, li pena swa pou gete si li anvi gard roza, oubien li anvi donn enn dimoun a manze pou ranplas so roza. Sa kler? Right. Ziska ler fasil? Hein? Kler? Right. Ki houkoum gard roza? Ki vedir ki houkoum, ki pozision legal dan sharia, ki pozision ziridik, ki pozision shar'i gard roza ki ete? Faraz, ena sink, prinsipalman, nou ena sink houkoum. Faraz, haram, sunna, makrouh avek wajib. Gard roza ki ete? Hein? Faraz. Ayat Koran dir, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم. كتب عليكم vedir inn preskrir lor zot. كما كتب على الذين من قبلكم, parey kouma ti preskrir lor bann ki avan zot. لعلكم تتقون, afin ki zot akerir taqwa. Savedir, dan sa ayat Koran la, Allah pe dir inn ekrir lor zot roza. Savedir, ekrir lor zot vedir roza obligatwar lor zot dapre sa ayat Koran la. Dan sunna, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, بني الإسلام على خمس. Lislam baze lor sink pilie. Konbien pilie? Konbien pilie? Sink pilie. Hein? Sis? Konbien pilie? Eh, ustaz, mo pa ti akout bazar la, hein? Konbien pilie dan Lislam? Enn zanfan dir la, kisannla? Konbien pilie? Sa zanfan la reponn, li dir sink pilie. Mo kone zot tou kone, selman zot pe anvi enn zanfan reponn. Mo finn konpran. Ale, sink pilie. Dir mwa sink pilie la, enn kout devan. Sink pilie Lislam. Wi, ustaz. Right. Sa frer la, li'nn reponn, sink pilie Lislam, shahada, swalat, roza, haj, zakat. Eski li bon? Tou bann ki dir li bon, dibout. Nou kas sa somey la enn kou. Ale, dibout. Tou seki dir so repons bon, dibout. Ale, dibout, dibout, dibout. Sa kou lipie de kou. Tou seki dir so repons bon, zot, bann lezot pe dir so repons pa bon la. Be bann ki dir pa bon la, ale dir mwa enn dimoun ki bon alor. Hein? Ki bon? Mo donn zot hadis la, dan hadis la pou reponn zot ki sa repons la, li pa pa bon li. Selman lakonsepsion voulu dan sa repons la, sa ki pa bon. Get hadis la ki dir, بني الإسلام على خمس. Lislam baze lor sink pilie. Ekout bien ki li dir. شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. Hein? وأن محمدا رسول الله. وإقام الصلاة. وإيتاء الزكاة. وصوم رمضان. وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. E ena mem repons dan hadis Jibril, dan Sahih Muslim, hadis nimero 8, raporte par Omar bin Khattab radiyallahu anhu, kan Jibril alayhi salam, li demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, أخبرني عن الإسلام, inform mwa lor Islam. Jibril pe demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kestion. Bann sahaba inn asize dan sa majlis la, e zot napa kone se Jibril. Parski Jibril inn vinn dan form enn dimoun, kan linn poz kestion, "Akhbirni anil Islam", inform mwa lor Lislam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "An tashhada an la ilaha illallah wa anni Rasoulullah, wa anna Muhammadan Rasoulullah, wa tuqima as-salah, wa tu'ti az-zakah, wa tasuma Ramadan, wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila." Hadis dan Sahih Muslim, hadis nimero 8. Right la? Dan sa repons la, ena enn lot konsepsion, seki bann mousalman krwar. Ena enn diferans ant premie pilie Lislam, se shahada, ek premie Lislam, se pronons shahada. Ena enn diferans ant deziem pilie Lislam, swalat, ek deziem pilie Lislam, etablir swalat. Trwaziem pilie Lislam, gard roza, roza, se enn trwaziem pilie. Answit, gard roza dan Ramadan, ena enn diferan konsepsion. Donn zakat, se enn konsepsion, ek zakat tousel san dir done. Wi, zakat obligatwar, wi, ok. Me ou pa dir mwa bizin done. Kan li al kot Allah, li dir, alim la, li dir mwa zakat, li enn pilie de Lislam. Mo ti aksepte zakat enn pilie de Lislam. Me kifer to pa donn zakat? Me zot pa dir mwa mo bizin donn zakat. Pe konpran ladiferans ant dir zakat enn pilie, answit kan mo ansegn enn nouvo mousalman, mo dir li to bizin donn zakat, baze lor bann kondision rekiz. E nimero 5, hajj, enn pilie, oubien fer hajj kan to ena kapasite. Boukou dimoun, li fini mont lakaz, li fini aste loto, li fini aste tou, li pa ankor al met so nom dan hajj ditou, pou li al fer hajj. Li pa ankor. Li ena larzan, li pa ankor met so nom pou li fer hajj. Me kouma li pou al fer hajj? Dan Moris, ena enn prosedir pou al fer hajj. Sa dimoun ki hajj vinn obligatwar lor li, li bizin koumans antreprann bann prosedir pou amenn li fer hajj. Me letan li dir hajj obligatwar, wi, mo kone hajj obligatwar. Li pa ti kone fer hajj ki obligatwar. Fer hajj ki enn pilie. Eski sa kler? Fini konpran sink pilie, ladan ena roza dan Ramadan, li enn pilie dan Lislam. Aster, eski tou faraz pilie, roukoun, oubien tou roukoun faraz? Dir mwa. Tou faraz enn roukoun, oubien roukoun ena zis sink? Roukoun ena selman sink. Me faraz ena plizier. Tou faraz pa roukoun, bann ki pe ekrir, me tou roukoun faraz. Pli tar, si nou fer enn quiz, mo avoy sa kestion la, mo fini dir zot aster la, mo fini tir zot la. Tou faraz pa roukoun. Birrul walidain, faraz, li pa roukoun. Huququl jiran, drwa de mo vwazin, faraz, li pa roukoun. Huququz zawj, drwa de mo misie, faraz, me li pa roukoun. Huququz zawja, drwa mo madam, li faraz, me li pa roukoun. Par kont, tou roukoun faraz. Shahada faraz, namaz faraz, etablir namaz, setadir gard roza faraz, fer hajj faraz, donn zakat faraz. Eski sa kler? Bien bon. Benefis gard roza. Kan nou gard roza, ki benefis inn mansione? Bon, kan Allah inn fer faraz lor nou gard roza, mem li pa mansionn benefis, nou kone dan nou konsepsion mem ki Allah zame fer enn kiksoz faraz lor nou, exsepte ki ena, ki ena, ena benefis, rekonpans. E zame Allah pa pou fer enn kiksoz haram lor nou, exsepte ki, ki zafer? Ena ditor pou nou. Si mo zanfan konpran sa, si mo madam konpran sa, mo mama konpran sa, mo vwazin konpran sa, mo imam konpran sa, mo mousalli konpran sa, mousalman konpran ki kan Allah fer enn faraz, se parski ena dibien ladan, e kan Allah fer enn haram, se parski ena ditor ladan. So prev, dan soura A'raf. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يحل لهم الطيبات والإنجيل ويأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Sa ayat Koran la detrir mazhab Quraniyoun. Sa ayat Koran ki mo finn dir la, soura A'raf, li detrir mazhab din Quraniyoun, parski pa Islam sa. Kifer? Parski dan sa ayat Koran la, li fer enn parantez de enn ayat Koran ki apel "Inil hukmu illa lillah". Bann dimoun dan Moris, ena bann dimoun ki asosie avek ISIS dan lemond, e osi bann Quraniyoun, zot dir, "Inil hukmu illa lillah." Bien bon. Zis Allah ki lezislater. Me sa lezislater la, dan Koran, li'nn apwint enn lezislater. Sannla ki pou fer ek sa ayat Koran la? Hein? Ki nou pou fer ek sa ayat Koran la? يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Li fer vinn halal pou zot seki bon, e li fer vinn haram pou zot seki pa bon. Savedir kan enn kiksoz halal, ena dibien ladan, kan li faraz, ena boukou dibien ladan, kan li haram, ena ditor ladan, baze lor soura A'raf. Kler la? Nou get inpe bann benefis Ramadan. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ki dir, selwi ki gard roza Ramadan, ekout Juma zordi, avek iman wa ihtisab. Mo dir, mo ena iman lor Allah, mo ena iman ki sa faraz, mo ena iman ki kan li faraz ena dibien, mo ena iman kan ena faraz ena rekonpans, mo ena iman kan mo fer faraz mo rapros avek Allah. Tou sa bann la vedir imanan. Wa ihtisaban vedir mo kone ki Allah pou rekonpans mwa. Kouma dir, pou ariv dan axirat, kouma dir Allah pou dir, ki to ti gard roza, to ti krwar pou gagn rekonpans, mo ti pe badinn ar zot. والعياذ بالله. أعوذ بالله. Mo dir, ki fatige res mem avek haram? Sa la pena, sa la pena gard roza, pena nanye. Nanye pa servi dan axirat. To rant dan jannat koumsa mem, kouma dir kretien. To amenn iman lor Isa alayhis salam, to rant dan jannat. To pa nanye. To'nn bat dimoun, to'nn kokin dimoun, to pa pou ena okenn zizman parski to pou gagn le salut. Le salut, c'est dans la croyance de Jésus. Sa se konsepsion kretien. Dan Lislam, non. والذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Fode to amenn iman e to fer bon aksion, lerla to pou gagn jannat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, كل أمتي يدخلون الجنة, Sahih Bukhari, tou mo ummat pou rant dan jannat, إلا من أبى, exsepte selwi ki refize pou rant dan jannat. Bann sahaba dir, يا رسول الله، فمن يأبى؟ Kisannla ki refize pou rant dan jannat? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn, من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. Selwi ki obeir mwa, li rant dan jannat. Selwi ki dezobeir mwa, li refize pou rant dan jannat. Sa se prinsip etabli dan Lislam. Pou mo rant dan jannat, mo bizin obeir Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. غفر له ما تقدم من ذنبه, tou so pese presedan efase. Sa hadith la, sertin savan inn dir ti pese. Me ena savan inn dir non, kouma Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti dan Madina, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir isi, kouma dan bann lezot hadith inn dir, kan dir العمرة إلى العمرة, ki oumra depi oumra, pardonn to bann pese, inn dir pou, fodre to res lwin avek gran pese, ما اجتنب الكبائر. Dan lot hadith la, inn met enn kondision ki enn namaz ziska enn lot namaz, Ramadan ziska Ramadan, oumra ziska oumra, li pardonn to bann pese osi lontan to res lwin avek gran pese. Savedir hadith la montre, sa hadith ki oumra ziska oumra, li pardonn bann ti pese, fodre dimoun la, kondision ki dimoun la res lwin avek gran pese. Ki kalite pese nou gagne? Komie kalite pese nou gagne? Hein? Komie la? Ki de? Enn gran pese avek enn ti pese. Se pou sa ki ena enn leson apel Al-Kabair, le gran pese. Right la. Isi dan sa hadith la, pa'nn mansionn sa kondision ki fodre li res lwin avek gran pese, lerla so pese pou pardone, akoz sa, Allah so rahmat li ouver, inshallah, gran pese, ti pese pardone, presedan pese. Deziem hadith ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, sa nou apel sa hadith qudsi. Enn hadith qudsi vedir رواية النبي صلى الله عليه وسلم عن الله سبحانه وتعالى, vedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer riwayat lor nom Allah. Kan li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Allah finn dir. Normalman, enn hadith se kan enn sahaba dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sahaba la dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir. Sa apel sa hadith an-Nabi. Me kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir Allah inn dir, apel sa hadith qudsi. Ki li dir, كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. Tou aksion zanfan Adam pou li, exsepte roza. فإنه لي, sa li pou mwa sa. Kifer sa? Ki spesifisite ena dan roza ki pena dan lezot ibadat? Se lintansion. Fin ek swaf. Enn dimoun kapav rant dan twalet, li al manze. Enn dimoun li kapav tengn lalimier, li manze. Enn dimoun li kapav al vwayaze, li al Lasinn, li al rod enn landrwa ki okenn Morisien zame pa'nn ale, li al manze. Si anvi pa gard roza, mo le dir. Savedir sa dimoun la, li pa pe manze zis parski li ena konsians ki Allah pe get li, li pe gard sa roza la. Sa bout ikhlas la, sa bout lintansion ferm la, sa bout konsians d'Allah, donn ibadat ki apel roza enn lot namat, li donn li enn lot valer kot Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Kler? Munafik pa pou garde roza. Munafik kapav vinn namaz, parski tou dimoun tour li. Roza non, parski li kone, be kan enn dimoun pe marse lor sime, zis Allah ki kone si li roza. Zot pa kone bann zanfan ki al kolez, bann profeser kolez pa kone, zanfan la lakaz, li fer servi, kan li vini, li aste dipin lor soz, lor lagar, kan li rant lekol, li manze, apre tanto li refer iftar. Kot mama la pou kone? Hein? La, zot pe dir mwa ki mo ti fer sa. Allahul musta'an. Right la? Alor, فإنه لي وأنا أجزي به. Se mwa ki pou rekonpans sa. Ki li dir? Tou aksion zanfan Adam pou li, eksepte roza, li pou mwa, e se mwa, savedir, rekonpans ki pou gagne enn saim, Allah inn rezerv sa kot li, li pou donn nou. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki وللصائم فرحتان. Ki vedir, bann ki gard roza, ena de zwaye, de zour, ouswa de lokazion, ouswa de pozision ki li pou kontan, li pou zwaye. Enn ladan kan li zwenn Allah. Kifer? Parski Allah inn rezerv rekonpans de enn rozedar kot li laba. Kouma sa pou ete? Nou kone ki li pou plis ki seki inn mansione pou bann lezot aksion dan Koran ek dan Sunna. Right la. والصيام جنة. Siyam, li protez enn dimoun kont pese. Medikalman, kan enn dimoun gard roza, so bann lavenn vinn pli mins, disan vwayaz pli dousman, shaytan travers preske nil, oubien li travers tre avek enn low speed. Se pou sa ki الصيام جنة، وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث يومئذ ولا يصخب. Ki kan dimoun gard roza, pa lager, pa diskite, pa koz move koze, pa fer bann move aksion. Trouve la, pou nou benefisie avek nou roza, fodre ena sa etiket ki mansione dan sa hadis la. Li dir, ola, li ansegn twa, si enn kikenn inn mal koz twa, an kreol, eskiz mwa, inn zour twa, فليقل, ki to dir li, إني امرؤ صائم, mo gard mo roza, mo roza, mo pa pou reponn twa, mwa. Rasoul inn dir ki fer? Pa dir ta reponn li, inn dir ta dir li mo roza, mo roza de fwa. Answit, Rasoul fer serman lor nom Allah. Li dir, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك. Ki parfin ki sorti dan lintestin de enn rozedar, enn selwi ki gard roza, li ena pli valer kot Allah ki parfin misk. E li pli bon, li pli santi bon kot Allah ki parfin misk. وللصائم فرحتان. Enn dimoun ki gard roza, ena de moman de zwaye, enn, kan li kas so roza, setadir Eid ul-Fitr, deziem, kan li zwenn Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sa se de hadith ki mansionn benefis kan enn dimoun li gard roza e dan Jannat, ena enn laport spesial, zis bann rozedar ki pou rant ladan, zis bann dimoun ki gard roza ki pou rant ladan, lezot dimoun pa pou rant par sa laport la. Kler la? Nimero 6. Kouma nou kone Ramadan inn rantre? Zafer la sofe. La ki inportan pou konpran. Kouma nou kone Ramadan inn rantre? Ekout bien la. E mo dir bann frer, bann ser online, ekout bien, zot share sa bout la. Kouma nou kone demin roza koumanse? Ena de metod pou kone ki roza koumanse. Nimero 1, se kan ariv 29em roza, zordi le 29, nou al rod lalinn dan ler kouse di soley. Pa le 28. Kifer mo pe dir zot sa? Parski nou pe gagn problem de nos jours dan Moris, bann dimoun ki afilie avek bann jamaat internasional, fodre so jamaat internasional dir li nou trouv lalinn, lerla ki aksepte. Lane dernier, lane avan, lane avan avan, Apepre 4 an ou 5 an, bann pei Lafrik pe trouv lalinn, ekout bien la, zot pe trouv lalinn le 29, kan roza inn fini, savedir lanwit le 30, li al get lalinn, li trouv lalinn. Me si to gard roza internasional, ki to bizin fer? Laba, dan sa bann pei la, li ena so Hilal Committee ki aprouve par bann savan, ki zot trouv lalinn. Ki zour mo dir zot trouv lalinn la? 28 zourne, 29 nwit, oubien mo pe dir 29 zourne, 30em nwit. Ki zour bann ena get lalinn? Hadith la dir, "فمن شهد منكم الشهر فليصمه، إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn hadith trouv dan, ayla, "الشهر 29 ليلة." Enn mwa ena 29 zour, 29 lanwit. "فلا تصوموا حتى تروه." Pa gard roza ositan ki zot pa trouv lalinn. "فإن غم عليكم", si finn ena niaz ki inn kouver vizibilite de lalinn, "فأكملوا العدة 30", konplet 30em zour roza. Kler? Hadis la kler? Ki inn dir, le 29, kan to fini gard roza, to al rod lalinn. Li pa dir al rod le 28. Li dir al rod le 29. Si enn dimoun vini le 28, li trouv lalinn, nou rezet li otomatikman, baze lor hadith Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ki inn dir get lalinn kan zot fini gard roza 29, apel sa 30em lanwit. Dakor? Nou pa trouv lalinn 30em lanwit, ki nou fer? Savedir de mwayin ki Ramadan pou koumanse, se par rod lalinn le 29 zourne, setadir le 30em lanwit de Ramadan, de Ramadan, mo pe dir. Ah, pou iftar, wi, pou koumans gard roza, exakteman. Setadir 30em lanwit de Shaban, ou ena rezon, 30em lanwit de Shaban, nou pou al rod lalinn, nou trouv lalinn, nou gard roza landime premie Ramadan, dakor? Si pa trouv lalinn le 30, ki nou fer? Nou al fer lager, ti trouve, pa ti trouve, tousala, bann zeta konplet 30. Aret la. Dakor? Nou konplet 30, apre nou koumans gard roza. Eski ena ki problem lor la la? Kler, fasil, pa fasil? Aster, eski lokal oubien internasional, sa masla la, se enn masla ki finn diverze depi 1400 bann ane. Mo pou explike kan ariv so ler ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so bann hadith, kan dimoun pena konesans hadith, problem. Li lir Bukhari so lakaz, li pe vinn diskite lor Facebook. Li pa pe mem kone ki ena enn hadith ki am, ena enn hadith ki khas. Mo donn zot enn exanp. "صلوا كما رأيتموني أصلي", fer namaz kouma zot trouv mwa fer namaz. Ki hadith sa? Zeneral sa ou se spesifik? Dir mwa. Hein? Ki li, ha? Dir mwa. Trouve? Parski li zeneral, li spesifik. "إذا كبر الإمام فكبروا." Kan imam fer takbir, to fer takbir. Sa la ki ete? Li spesifik sa ou sa zeneral? Savedir, "صلوا كما رأيتموني أصلي", se enn hadith zeneral. Lor fer namaz parey kouma nou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer. Me si ena zis sa hadith la, to bizin lir Soura Baqara, Ali Imran avek Al-Maida dan Tarawih. Wi, non? To bizin lir dan namaz Fajr seki Rasoul ti lir. To pa pou gagn drwa lir seki twa to anvi. To oblize fer roukou, mem longer avek to qira'a. Parski hadith la dir, "صلوا كما رأيتموني أصلي", fer namaz parey kouma to trouv mwa fer. Sa hadith la, apel sa enn hadith am, enn hadith ki zeneral, lor fer namaz kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Answit, ena bann hadith spesifik ki vini dan sak pozision, donn twa kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer namaz. Dan Koran dir, "فمن شهد منكم الشهر فليصمه." Selwi ki trouv lalinn parmi zot, li gard roza. Li dir nasional, internasional isi? Li pa dir. Sa ayat Koran la, am, zeneral oubien spesifik? Hein? Ki ete? Hein? Ba explike. Zeneral. Li pe dir kan to trouv lalinn, gard roza. Pa'nn dir kan to trouv lalinn, tou dimoun bizin, savedir internasional oubien nasional, pa'nn dir dan ayat Koran la. Se pou sa ki bann oulama ki'nn dir bizin gard roza internasional, kan ninport ki pei trouv lalinn, zot baz lor sa ayat Koran la, ek lor hadith, "إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا." Zot baz lor hadith. Dan Bukhari, Rasoul sallam dir, kan zot trouv lalinn, gard roza, kan zot trouv lalinn, kas roza. Parski kan Rasoul koze, li pa pe koz ek Saoudien, li pa pe koz ek Arab, li pe koz avek kisannla? Oumma an antie. Bann oulama, eski li for sa prev la ouswa li pa for? Ki zot dir? Hein? Ouswa Rasoul kan ti pe koze, li koz rezional, ouswa li koz oumma wise? Kouma li koze? Hein? Ki li koze? Kan Koran dir, "Ya ayyuhalladhina amanu," li pe dir, "O bann Morisien, o bann Afrikin, o bann Saoudien," ouswa li pe dir, "O bann ki ena amenn iman"? Global oubien rezional? Global. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Zot trouv lalinn, gard roza, zot trouv lalinn, kas roza." Sa hadith la, global oubien rezional? Li global. Se pou sa ki bann oulama, pa bann dimoun ki pe asize dan kwin sime, zot baz zot prev depi dan sa ayat Koran, selwi ki temwagn Ramadan ki li gard roza, zot baz zot prev lor sa hadith dan Bukhari, kan to trouv lalinn gard roza, e kan to trouv lalinn kas roza, savedir zot prev for. Ki lopinion sa? International. Lerla enn ustad nek bizin dir mwa, "Be nou, ustad, nou, nou pe gard lokal, ki arive nou?" So repons pou vini pa prese. Eski sa kler? Dan sa bout la, sa enn bout pli inportan ki, kan ariv le 29, nou al get lalinn. Ekout bien la. Fer koumadir kalkil, dir ki pa kapav trouv lalinn, e inn ariv le 30em Shaban. Inn fini ariv 29em Shaban. Kan soley pou al kouse, nou pou rant dan 30em Shaban, nou gagn lord pou al get lalinn. Mo al get lalinn, mo trouv lalinn, kalkil ki kafir inn prepare, dir pa kapav trouv lalinn, ki mo fer? Hein? Ale dir mwa zot mem la, zot mem alim oummat la, ki pou fer? Hein? Ki nou fer? Me seki pe arive aster la, alor Hizb ut-Tahrir, kan li trouv lalinn dan Lafrik, dan Mali, e bann pei laba, vi ki le 20, pourtan bann la inn al gete, ki dat bann la inn al get lalinn? Ki dat? Le 30 Shaban. Zot fini pas 29em Shaban, ouswa 29 Ramadan inn fini, zot pe al gete tanto, hadith inn dir, kan inn ariv 29em nwit, e dan Ramadan pase, ti ena mayet kot Bay Solim, isi, Bay Solim, zot kone Youssouf Solim, bofrer Bani, so madam, so frer, kan nou al dan mayet, kan mo zwenn, parski sa mayet la ti preske dan lepok Ramadan, fek fini ouswa, mo pa kone si ti dan Ramadan mem. Sheikh Abdul Ghafour, ki Allah protez li, li pe dir mwa koumsa, "Me kouma zot kapav trouve?" Mo dir li, "Zame ou bizin poz sa kestion, kouma bann la inn trouve, non. Zame dir nou kouma bann la inn trouve." Dan hadith, inn dir, kan inn ariv 29em di mwa, nou al rod lalinn. Wi, non? Fer koumadir bann la inn koz manti. Le 29, zot pa inn trouve, zot dir zot inn trouve. Kisannla responsab? Dapre sharia, kisannla responsab? Enn misie pa'nn fer zina. Kat dimoun temwagne, dir li'nn fer zina dan lakour. Ki arive? E sa kat dimoun la, kat dimoun fer tahajjud dan premie saf. Sink fwa swalat, pa koz manti zame. Bann la vini temwagne, ki arive? Sa zour la, li'nn koz manti, madam la inn dir, "Mo donn sakenn 1 milion, 1 milion dolar." Bann la, zot iman inn feb, kat muttaqin fel. Bann la dir, "Bay la inn fer zina, vinn dan lakour, temwagne tou, met lame lor, dir wi, o non Allah, li'nn fer temwagne." Ki la, sa ziz la, ki zizman li pou done? Bon. Marye, stone to death, dapre sharia. Ena bann zafer ki nou bizin konpran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "Al get lalinn kan 29em di mwa inn fini." Bann la dan Lafrik inn al get lalinn. Zot inn trouv lalinn. Le kalkil pe dir pa posib trouve parski la lekleraz, pa lekleraz. Me nou zame, nou enn oummat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou enn oummat ki pa konn lir, pa konn ekrir. Dan Bukhari. Nou pena nou kalkil. Dan korona, mo ti dir, dan Jouma isi, mo'nn dir plizier fwa, kifer nou pe sibir konsernan verite lor korona, parski nou pena nou laboratwar mizilman baze lor sharia pou donn nou bann lopinion medikal lor korona ki'nn arive, pa'nn arive. Lerla ki ou'nn tann tou kalite koze lor mimbar. Tou kalite koze nou tande lor korona, parski nou, nou konn tou, nou zis tou nou kone dan sa dunia la. Nou konn lor viris, nou konn lor vaksin, nou konn lor lalimier, nou konn lor ki pou arive dime tou, nou fini kone tou. Nou kone ki pou arive dan 2024 tou. Dimoun pa'nn vinn dir an piblik. E bann dimoun ki vinn dir sa an piblik, zot ankor ena bann dimoun pe ekoute mem. Parski liberalism. Ekout bien, sharia dir, ariv le 29, to al rod lalinn. To trouv lalinn, ki to fer? Kalkil dir, pa'nn trouv lalinn, pa pou kapav trouve. Twa to'nn trouve, 10 dimoun trouve, 50 dimoun trouve, pa enn dimoun trouve. E letan apel sa bann dimoun la aster, ekout bien la, hein, lane dernier so problem. Kan bann dimoun la inn trouv lalinn, apel zot pou teste zot lor zot kredibilite, dan sharia apel sa zot adala, zot fail. Ki arive? Sa ziz la ki li pou dir? Li pa pe dir ki bann la pa'nn trouv lalinn. Li pe dir ki sa temwin la so kredibilite pa valab dapre sharia. Pa pe konpran? Kan enn dimoun li trouv lalinn, li vinn dan lakour, dan bann pei ki ena lalwa Allah, dan lakour li pou temwagne, mo'nn trouv lalinn. Sa ziz la, li pou teste kredibilite de sa voyeur de la lune la. Li pou dimann li, to'nn fer fajar? Non. To'nn lev tar. Ki ler to'nn fer fajar? Mo pa'nn fer fajar zordi. Hein? Fini. Tonbe. Kredibilite tonbe. Pa pe konpran? To zwe lekours? Wi, enn fwa par 2 mwa mo zwe lekours. Tonbe. To ti fer namaz Esha yer? Non, mo ti pe travay, mo'nn tarde pou dormi, mo'nn tarde pou rant lakaz, kan mo rant lakaz, mo pa'nn resi manze, mo'nn dormi, mo pa'nn fer Esha. Kredibilite tonbe di temwin, pa pe dir to pa'nn trouv lalinn, pe dir to pena kredibilite pou aksepte to temwagnaz. Se sa ki inn arive lane dernie. Selman, dezord, zis dezord ki nou kontan fer. Mo revinn lor mo pwin. La, nou ena de mwayin pou lemwa rantre ek sorti. Ki de mwayin? Dir mwa. Ki de metod? Nimero 1, se kan lemwa termine par 29em zour, nou al rod lalinn, si trouve, le nouvo mwa rantre, e si pa trouve, nou kontign 30. Sa enn de mwayin ki ena dan sharia pou ki lemwa koumanse. Eski li kler? Right? Ena kit kestion ziska la? Right. Mo pou sot demars la, apre lerla mo pou revinn lor la. Apre, inshallah. Right. Me si nou trouv lalinn dan enn plas, eski tou mousalman dan lemond ki gagn sa informasion la, li faraz pou li gard roza, oubien non, li bizin get li lor baz lokal, rezional, pa get li lor baz internasional? Sa masla la, sak dimoun, li swazir so pozision. Ena de pozision. Enn pozision internasional, savedir, enn plas inn trouve dan Mali, mo pa koumans challenge Mali aster. Parski de nos jours, pena zis de lopinion, ena sink lopinion. Zot kone ki sink lopinion ena? Nimero 1. Si Mali trouve, Nigeria trouve, mo pa pou garde, fode Larabi trouve pou mo garde. Sa se enn pozision. Ena bann masjid dan Moris, an se moman, mo pa kone komie masjid, me omwin at least one la, mo 100% sir ki fodre Larabi trouve pou li gard roza. Sa batil, mo dir li ek so, mo tann li, tou so roza la batil, pena sa pozision ki gard roza avek Larabi. Ena pozision gard roza avek internasional oubien avek lokal. Sa seki 1400 bann ane inn etabli dan nou din. Parski si enn pei internasional gard roza, li pa garde li, parski Larabi pa'nn trouve, sa qawl la pa existe dan din ziska ler. Ena bann pei dan Lerop inn swazir sa pozision la. Me sa se pa enn pozision ki existe dan liv fiqh. Allah kone, mo pa pou dir pena, Allah kone si bann mufti dan Lerop, dan zot bann nouvo fatwa kontanporin, bann la inn donn sa repons ki nou get Larabi la, pou evit fitna, mo pa kone. Me selman dan liv fiqh, pena sa pozision la. Pe konpran ki mo ve dir zot la? Savedir si trouv lalinn, zordi le 29 roza inn fini, ou sa 29 Shaban inn fini, nou al get lalinn, Tanzania trouv lalinn, bann la dir non, Larabi pa'nn trouve, savedir mwa mo pa pou gard roza dime mwa. Sa pozision la, batil, pa existe. Kler la? Pourtan li baze lor internasional. Deziem lopinion ki pa existe, Hizb ut-Tahrir. Hizb ut-Tahrir, li, fodre so jamaat dir ki sa vizibilite la bon, seki bann la inn trouve dan Mali, lerla li aksepte. Savedir, inn arive dan bann masjid, bann frer pe fer itikaf, internasional trouv lalinn, bann la pa aksepte sa internasional, zot kontign itikaf lerla. Savedir, mo pe montre zot ki dan Moris, inn gagn lot lopinion aster, ki kan bann dimoun atase avek bann group, fode so group dir li sa international sighting la bon, lerla li aksepte. Fini konpran la? Trwaziem, lopinion internasional ki vre, se ninport ki kote dan lemond, pou bann ki zot ena pli boukou trankilite, lopozision internasional, ninport ki kote dan lemond inn trouv lalinn, e sa pei la, ena bann oulama inn sertifie sa sighting la, zot inn aksepte sa temwin la, la nou apel sa roza internasional. Kler? E sa pozision la pena pou lager lor la. Selman mwa, personelman, mo ti pou kontan, pou evit enn fitna, kan zot fer kas roza, ki zot pa fer Eid, sa mwa mo lopinion. Zot pa fer Eid, kan zot trouv lalinn, nou, nou ankor pe gard roza, zot pa manze an piblik, zot manze dan lakaz, zot respe bann lezot dimoun ki roza, answit nou fer Eid ansam. Kler? Sa se enn lopinion personel. Pou bann internasional, nou ti kapav fer Eid la ansam avek bann nasional. Mo pa pe dir twa gard roza, parski pou twa li Eid, mo pe dir twa sinpleman pa fer Eid, kapav, parski dayer si zame kone inn trouv lalinn ver midi, 1 er, Eid la pou fer landime mem. Fer koumadir midi 1 er ki konfirme, bann internasional, ki inn trouv lalinn yer, pa ti, inn arive, pa'nn arive. Konbien fwa inn arive, kan inn ariv lazourne, pe kone ti trouv lalinn yer. Bizin kas roza, bann internasional. Kan zot pou fer Eid, zot kapav swazir pou fer Eid sa zour la, kouma zot kapav swazir pou fer Eid landime. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena enn riwayat, li fer Eid landime. Hein? Savedir mo lopinion tini pa enn prev. Sa se lopinion internasional. Bann dimoun fini konpran? Lopinion nasional baze lor hadith Kurayb, Sahih Muslim. Lopinion nasional la, pa koumadir, sa bann kontan swiv Juma Moske. Non, pena swiv Juma Moske isi, ena swiv sharia isi. Sa lopinion la, boukou oulama siport sa lopinion la. Parmi bann muasiroun, bann oulama de nos jours, Sheikh Bin Baz, Sheikh Uthaymin plito, afwan, Sheikh Dadou, bann la Sheikh Said, sa trwa alim la, Sheikh Uthaymin inn fini mor, rahmatullah alayh, bann ki ankor vivan, Sheikh Mohammad Dadou, avek Sheikh Said Al-Kamali, zot siport seki nou apel sighting rezional oubien lokal. Ki ete sa hadith la? Muawiya dan Sham, li trouv lalinn, li gard roza. Kan Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, non, Kurayb, kan li vinn dan Madina, li pe trouv bann la ki zot pa'nn gard roza. Ki'nn arive, nou pa'nn trouv lalinn. Savedir ki lalinn ki'nn trouve dan Madina pa parey avek lalinn ki'nn trouve dan kote? Dan Lasiri. Repons ki bann internasional dir, sa lepok la pa ti ena kominikasion. Vre pa vre? Hein? Ki zot dir? Savedir de nos jours ena kominikasion. Savedir si sa lane la kominikasion koupe, nou pou bizin pa kone ki pou arive, e si lane prosenn ena kominikasion, savedir halal, haram, pou baze lor enn kominikasion ki nou pena kontrol. Zot pe konpran ki pou arive la? Fer koumadir blackout. Nou pa pe resi kone ki'nn arive dan lemond. Kan apre de zour gagn kouran, ou sa landime gagn zis pa kan, mo pa kone, kominikasion ti koupe konpletman, nou trouve ki bann la ti ena Eid la, ki nou fer? Pa kapav ki sharia baze lor enn sours de kominikasion ki li kapav sote, lerla halal, haram pou diferan, baze lor kominikasion so availability. Me touzour, lopinion internasional li for, li pa enn lopinion bann dimoun dan kwin sime, se enn lopinion, seki swazir sa, pena pou lager, e seki ena pli boukou trankilite dan lopinion lokal oubien rezional, me li adopte sa, ena hadith siport sa, e Sheikh Uthaymin, rahmatullah alayh, dan nou liv, li finn dir lopinion pli for, ki prev, li ranpli tou prev, kone kan donn enn masla, donn enn repons, enn repons, li ranpli tou bann prev, tou bann prev pa sote. Pa koumadir mo pe met an pratik enn prev, apre enn prev mo pa pe kapav met an pratik. Sa lopinion de rezional, li kouver tou bann prev, exsepte si dime ena enn imam dan ummat. Sa enn lot lopinion. Ena enn hadith dan Sahih Muslim par Aisha radiyallahu anha, si imam dan ummat, ena enn imam dan ummat, li donn lord tou so bann wilaya, bann state pou gard roza, sa se enn lot sitiasion. Eski li kler? Ena kit kestion la? Bon, nou aret la. Inshallah, nou pou pran depi kot nou arive pwin 7 ek not nimero 2, lor kisannla roza obligatwar. Aret la. Alor, nou pena pou lager, dan lakaz, enn dimoun anvi li trouve roza internasional, li pli for, pena okenn problem, selman li pou refer fas avek sa sitiasion, kouma pou konfirme ki seki inn trouv lalinn la, li bon sa sighting la, ouswa li pa bon dan Mali oubien pa dan Mali. Seki nou bizin fer, bizin ena koneksion avek bann oulama dan lemond, pou bann la dir nou inn trouve dan nou pei, e nou konfirme inn trouve. A se moman, pou bann ki anvi gard roza internasional, li vinn faraz pou li gard roza landime. Li pena pou swazir, si pa so jamaat dir pa'nn trouve. Sa enn kou la to jamaat, sa enn kou la. Ouswa to amir pa'nn dir, oubien kalkil pe dir pa ti kapav trouve, pa kapav pou enn dimoun gard roza internasional, answit li kit sighting, li al lor kalkil. Eski sa kler, bann frer? E pou selwi ki gard lokal, inshallah, semenn prosenn, nou pou explik lor sa problem ki ti gagne dan Juma Moske lane dernier la. Dayer, mo'nn fini donn zot enn lide, apel sa adala ar-ra'i, vedir kredibilite de sa temwin ki'nn trouv lalinn la. Si so kredibilite pa bon, so temwagnaz tonbe. Si so kredibilite bon, so temwagnaz aksepte. Eski li kler? Right? Aster si nou dir, be nou pa dakor ek sa Hilal Committee la, sa enn lot lager sa, non. Lerla nou fer nou Hilal Committee, dime lerla Oussama pa dakor ek mo Hilal Committee, li fer so Hilal Committee, lerla bay so Ramjani dan komite so Oussama, li pa dakor Oussama, lerla li, li fer so komite, lerla nou kontign gagn committees. Konpran, non? Kler? وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mo'nn fer li zis dan trwa sesion pou li pa long. Fer enn zefor pa absan. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou pou repas lor nou notes nimero 1. Ena enn de masla mo'nn kite, inshallah, nou pou explik li semenn prosenn, inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.